KS Lian YouTube channel panin ah khatvei hong muak kik leuleu ing ei le maw. Tuni March kha 25 ni in ah thuthang pawlkhat genna nei suk ni la, tua khit tak ciangin ah PDF Zoland lam panin ah amau Tedim kila le bang phattuamna om ding mate, Tedim pen bangci khantoh ding, nidang ciangin ah Zogam sungah bangteng piang a bangci nuntak khuasak ding cih a gennate pawlkhat, Doctor Pau Sian Lian in ah a kidotna tungtawn a gennate zong a i ni ci-in ah masa in ah hong gen masa nuam ing maw. Tuni in ah thuthang masa i gen ding khat ah pen Zangkong ah a Chin pasal khat pen ama i liammate tawh maw, a sisa in ah kimu hi ci hi. Amah hi le pen a Zangkong sungah a Shih Dagong lamah March kha 20 ni zingsang lamin ah ama i luanghawm a sihna pen a kimu ahi hi. Amah pen Matupi khuami khat hi in ah, a min ahih leh pen U Sam Pui hi in ah, kum 30 a phapan khat ahi hi. A neu tunga kipan amah Zangkong ah a om hi in ah, ama i sihna taktak pen hih hang lian hi cih kician takin ah a tu dong bel kithei lian nai lo hi. A U Sam Pui pen amah zi nei khin maw. Hih Dagong myone veng 120na Mye Caw Sua lampi tunga hih hawkguam paina sungah a kimu ahi hi ci hi. Hih a kimuh tak ciangin ah amah pen a liamna a mitgei pawlkhat le a lute pen a kisat nimgawp dan maw, tua danin ah a kimu hi ci-in ah a muten gen maw. Tua panin ah Matupi hih media lam a genna pen amah a neu tunga kipan a tagah sangah a khangkhia khat hi in ah, pawlkhat i genna pen hih a sihna tawh kisai cycle kibung in ah a si ahi hi a ci zong om in ah, ahi zong kithat ahi lianna zong bel kician in zong bel kithei tuan lo. Ahi zong ama i liamna dan tawh kisai in ah bel a kithat a kisat hi leh kilawm hi ci-in ah zong a gen om maw. Amah hih U Sam Pui pen ta nih nei khin lai hi ci maw. Tua hi in ah March kha 20 ni in ah Mawbi han ah vuina kinei khin ta hi ci-in ah Zalen Media in ah suahsakna nei hi. A diakdiak ei gam ahi lo, hih khanglam khawng cih dan pen veng le paam omzia khawlzia khawng zong kidophuai mahmah hi. Ei mite bel mi lakah i han loh hangin ah mite Kawlte bang bel hehna khat, bangci dia hong lungkim lohna khat nei le mi khawng a that ngam ekek maw. Ei Zomite bel tua bang hi lo. Ei le ei tungah bel hang gamgam pangin ah mi mai-ah hang ngam lo ih manin ah ei dan ding khawng sa lo in ah mate, mi lak khawng ei pai tak ciangin ah mi omdan khawlziate khawng tel in ah i om ding pen thupi mahmah maw. Ahi i sanggampa U Sam Pui bel a mawhsak ci hi lo in ah, pawlkhatte bel mi omdan khawlzia thei lo in ah, ei mite i omna, ei mite i gamtat zia dan khawng in ah kigamtang thei mawk ahih manin ah tua i gennopna hi. Tua ciangin ah a khasiat huai mahmah khat ci ni maw, hih Gangaw myone Kawlpi tawh kizopna lampi tunga om khua khat ahi. Nangkha a kici khua khat a maw. Hih sikhan, hih cina nengnengte kilahna maw. Galkapte in ah March kha 22 ni nai 1 kimpaw vanleng tawh bom a khiatna hangin ah mi 10 in ah a nuntakna hong bei hi ci hi. Hih bom a khiatna hangin ah zato neu kilahna, cidate i kilahna a siamah khat a kipan hih a kilak khuasung mite mi kua in ah a nuntakna hong bei lua hi ci-in ah khuasung mite in ah genna nei hi. Hih bom a khiatna hangin ah hih a sikhan saineu pen a kha lian hi. Tulaitakin ah a kitheihna pen hih sunga nasem a siamah khat le zatui zaha tawh kibawl mipite maw, kua pai in ah tua sungah pen naupang zong pawlkhat pai hi ci hi. Tua bek tham lo a liam pawlkhat zong om in ah phone line a leng zong pen hih Gangaw myone maw, kikhaksak lai hi ci-in ah Gangaw khuasung mi khat in ah genna nei hi. Hih bangin ah vanleng tawh kapna hangin ah Nangkham khua le a kima khua pawlkhatte ah pen inn nusia in ah, mi pawlkhat maw galtai hi ci hi. March kha 18 ni a kipan hih Gangaw myone a Khalaya 50 te in ah galkapte mimal 120 bang tawh hih Gangaw myone sunga a khua tuamtuam li le nga bang a pen galmai nawt in ah a paina hangin ah mipite pen a tu lai sim bang inn nusia in ah gal a tai mang uh hi ci hi. March kha 20 ni in ah zong hih Gangaw myone lam zong a bomkhiatna nei in ah tua hangin ah zong mipi li in ah a nuntakna hong bei lua hi ci hi. Tua in ah hih media pawlkhat a genna pen hih hong nusia siamahnu doctor nu ahih leh pen a gai lai hi a ci zong om maw. Tua hi in ah hih tawh kisai in ah cidamna lam tawh kisai kipawlnate in ah mawhpaihna maw, mawhpaihna sang pen a kipia hi. Hih bangin ah a gamtatna uh hangin ah amau i gamtatna tawh kizui in ah thukhenna kibawl nadingin ah zong laisuahna nei maw. Tua hi in ah hih bangin ah a mipite khual lo takin ah mate kido, a diakdiak kido kikapna om hi leh zong thu khat in ah tua kido kikapna om lopi in ah bom khia ngekngek mawk. Tua pen mipite hehpih huai mahmah maw, kido kikap sung bel zong a heh thei in ah zong gal lel tawh khia thei ci mai lai ni. Tua lo amau i om nawn lohna, amau i lelhna mun pawlkhatte, amau i ukna om nawn lohna mun le mualte ah pen hih bangin a bom a khiatna hangin ah pen mipite pen haksatna lianpi kituak maw. Tua in ah Tedim cih khawng, Falam, a Mindat cih khawng pen galkapte om nawn lohna suak khin pawlkhat om, Tedim le Falam pel a sawt lo suak ni ci ni maw, tu kum sungin zong suak kha thei ding, kisuakta kha thei ding hi in ah, ahi zong mipite pen bang hun ciang ciah kik ngam ding, ciah kik thei ding cih pen gen thei om lo mawk ahih manin ah galkapte in ah hih bang bom a khiatna pen lungkhamhuai le zong hehhuai mahmah maw. Tua ciangin ah a banah thuthang khat ah pen hih Kalaymyo Kawlpi huam a PDF a sungah nasem khat ci ni maw, hih huhna a ngahnate uh sum le paite tawh pen tai in ah a Pyusawhti a kici hih galkapte tawh kipawl maw, a mipite galkapte tawh kipawlte pen Pyusawhti kici in ah tuate kiangah va pai in ah hih a pai zawh tak ciangin ah pen amah le amah kithat hi ci in ah media te in ah pulak khiatna nei hi. Hih Sagaing huam sunga Kalaymyo Kawlpi huam a maw, a PDF, Kalay PDF suak ve. A hih sum tang pen Kawlgam sum in ah teng 1000 kim bang hi ci in ah kigen maw, amah pen hih sum le pai huhna kingetnate tawh a sum tawh tai hi tuak hi. Tua hi in ah hih tai in ah galkapte khutnuai a om Pyusawhti phoih sungah lut in ah amah hi leh pen Cawci kici maw, tua panin ah Gan Cawci a ci zong om in ah March kha 21 ni nitak lam nai 8 in ah amah le amah kithat hi ci in ah kitheikhia hi. Hih Cawci pen a hih PDF sungah huhna a ngahte pen gusim in ah a Pyusawhtite kiangah a ki-ap ahi hi. A hih Kawlpi huam sunga Mingla U Inn maw, Phungzi sangah March kha 21 ni amah le amah kithat hi ci in ah Kawlpi huam sunga om maw, Kawlpi sunga om mipite tung panin a kitheikhia ahi hi. Mipi khat in a genna pen hih Mingla U Inn Phungzi sangah pen hih Pyusawhtite khawng omna mate, bangci le a tualtang mahmah na uh, inntek bangin a omna uh mun le mual khat hi in ah amah le amah kithat ahihna pen hih Phungzi sang sung panin ah amah le amah kithat hi ci in ah mipi khat in ah hih bangin ah a gen ahi hi. Tua hi in ah hih Kawlpi huam sungah pen galkap dingin ah a kilak tak ciangin ah hih Pyusawhtite i omna kim mate Mingla U Inn Phungzi sang kim nai ah pen a kiman zong a tam pha deuh hi ci in ah zong a gen om maw. Tua hi in ah hih Pyusawhtite i mat hi ta leh galkapte i mat ngiat a mipite pen a kithei om hangin ah a kithei lo zong tam mahmah hi ci hi. bangci dia amau mun khat bek a man hi lo in ah, amau i mat nopte pen bangci a va pai vingveng in man cih khawng mate. A kithei pawlkhat om hangin ah zong a kuama i theih khak lo a kiman zong tampi om ding hi ci-in ah, mipite in a genna nei lai maw. Tua bek tham lo hi Kawlpi huam sunga a guk veina le a kua veina dong a Kawlpi huam sunga a kiman khangnote siamsin thak ding a matte uh pen khangno 185 sang a tamzaw pha hi ci-in ah, Luthu Taihpuai U Sawng committee kipawlkhawmte in ah February kha ni 6 ni-in ah zong pulak khiatna nei. Tua hi-in ah hi Kawlpi huam sung pen mi zong ahi ciang khop khat mah tam veve ci ni maw. Tua huhau mah in ah zong a khangno zong kiman tam veve hi. A mipi thei a kiman ziahziah ci ei lo hangin ah, a kiman khat le nih pen om den hi tuak maw Kawlpi huam sung in ah. Tua hi-in ah ei Zomite tenna khuapi khat ahihna dungzui in ah zong i kidop mahmah ding zong thupi veve maw, vaksuk vaktohna. A banah thuthang i gen ding khat a pen a nung in ah i gensa khat ahi. India a galtai maw Manipur, a diakdiak Tamu panin ah a galtai phei Manipur lama Kawlgam mite a matte uh pen tu-in ah a March kha 21 ni India a Manipur lam panin ah numei 20 le naupang sagihte pen Imphal thong sung panin ah Kawlgam lamah puakna nei ta uh hi ci-in ah India for Myanmar a phuankhia ahi Salai Du Kha in ah pulak khiatna nei hi. Salai Du Kha genna pen hi a kikhahkhia mimal 27te pen galkapte i khut sungah a apna nei uh hi ci maw. Tua tawh kisai in ah amau i bangci dia galkap lutsak ding cih khawng pen a patahuai khol lo hi ci hi. Bang hang hiam cih leh pen hih ukna kilak zawh a kiman pawlkhat ahih manin ah, tua bek tham lo hih a kimante sung pan mate mi 20 kim bang bel numei hi-in ah, tua lo sagihte naupang ahihna dungzui in ah pen amau i bangci dia a galkap ding khawng in ah a laksuak ding cih khawng pen a lungmuanhuai lel hi ci-in ah Salai Du Kha in ah pulak khiatna nei maw. Tua hi-in ah hih a Imphal thong sungah pen tu-in ah hih bangin ah a kilak bangci dia thongkiate a suahtaksakna maw, galtai mipi a matte uh a thumveina hi-in ah hih mi 27te hi leh pen a Sagaing tai sung le Magway tai sunga Kawlte le a Chin mite kihel hi ci hi. Tua hi-in ah 2021 ukna kilak tak ciangin ah gam sung daihna om nawn lo ahih manin ah India Manipur gam lamah galtai in ah a kiomna panin ah hih Manipur thuneite hi ta leh India galkapte in ah a gamdang pai theih nading bangci dia phalna om lopi tawh lut cih thu bawl in ah maw, a mat uh ahi hi. Tu-in ah a khah nai lo uh Kawlgam mi bekbek pen 120 bang om lai ahih manin ah hihte zong a sawt lo in ah hong khahkhiat nadingin ah India for Myanmar a Salai Du Kha in ah ngetna zong a kinei lai ding hi ci-in ah hih India for Myanmar min tawh maw, group min ci dia kiphoihsi min khat tawh a kingenngen laitak ahi hi ci-in ah pulak khiatna nei hi. A banah thuthang i gen ding khat ahi Mizo gampi ne sung, Mizo gam sunga Lunglei khua inn khat ah pen March kha 22 ni-in ah hih galvan pawlkhatte maw, a nei dingin ah upmawh mi thumte gam kicinga om ahi India galkap ci ni maw, BSF a kicite le Mizo gam palikte kipawlkhawm in ah matna nei thei uh hi ci-in ah India media lam pan maw, Mizo gam lama media-te lam panin ah genna nei hi. Hih a mat khak uh vanlenate sung panin ah pen thautang 6,200 kim a kipan a puakkham thei van tuamtuamte le thau nam pawlkhatte zong maw, a kihel hi ci-in ah suahsakna nei hi. Tua in ah hih India lam pen galvan lam hi ta leh van leina pen olmawk ahih manin ah, a diakdiak India kikal, India le Kawlgam gamgi dungzui ci ni maw, ciau lui teng pen pai ziauziauna lemmawk ahih manin ah van kham sem hi ta leh thau, CDF, PDF cih dan mate hih thautawi tuamtuam tua laitak revolution hun a tuate nasepna ding pen ol mahmah khat ahihna dungzui in amau zong nasa takin a zong bangci dia mi khawng a check na maw, hoih takin a gamgi cingin a omna zong om hi. Hih bangin a na hoih lohna nasepna Mizo gam tawnin a na kisem ahih manin a hih hangin a zong Mizo gam kumpite in zong ahi ciang khat a gamgi khaktan ding zong a gen uh maw. Tua hi a mailamah bangci danin a kalsuan ding hiam, hih amau i gamgi khawng pen hong khak taktak le pen ei a diakdiakin Chin State sunga te a dina pen nawngkai tuam mahmah ding maw. A banah hih Mizo gam sung mah maw, Lawngtalai myo sunga pen a March kha 23 ni zingsang tungin a pen mawtaw kibutna khat om in a Kawlgam mi khat le a Mizo gam sunga maw, a mi khat in a a nuntak nang bei lo hi ci hi. Amau i mawtaw kibut dan ahih le pen India panin a Kawlgam lam a puak ding datsite maw, a puak in a pai maw, pickup te tawh mawtaw tawh pai uh hi in a, a ciah lam uh Kawlgam lam panin a Lawngtalai myo lutna, khualutna gei a pen lamkhangah kesuk kha, hawlkhel kha ci ni maw, mita 200 bang pen kesuk ding hi ci hi. Hih a tunga tuang mite ahih le pen hih Lawngtalai myo sunga AOC veng sunga maw, Ngaihsan a kici pen amah mawtaw hawl hi in a, kum 42 a pha pan khat hi in a, Kawlgam mi khat ahih le pen Pu Sanai a kici, kum 24 te ahi uh hi. Hih mawtaw tungah pen a mi thum a tuang hi in a, nih ahih le pen hong si pah hi in a, khat pen nasa takin a liamna ngah in a, zato ah a kibawlsan laitak ahi hi ci hi. Hih mawtaw kibut khit tak ciangin a hih Lawngtalai myone Kawleih veng sunga mipite in a, va huhna va nei thei in a, a luangte uh ahih le pen zingsang lam nai 9 maw, March kha 23 ni zingsang lam nai 9 in a lakhia thei uh hi ci in a pulak khiatna nei uh hi. Tua in a hih a si Kawlgam mipa pen tawngpai lamte khawng ahi kha ding maw, ahi a zong in a a khua lian bel suahsakna nei lo uh hi. A banah thuthang i gen ding a pen hih Chin pyine a myopai lam maw, hih Falam, Tedim, Tonzang cih lamte hi in a, hih Chin pyine myopai lam tak ciangin a hih Falam myo zong pen hih a lak zawh nading in a a kisam van le nate pen a huh zozo in a huh ding cih suahsakna media te lam panin a hong nei bek tham lo, hih thautawi tuamtuamte ci ni maw, CB lam panin a zong nasa takin a amau huhna dong maw, sum dong in a, sum ngen in a, online a zong a hanciam mahmah lai hi. Kha nga bang kido kikapna sungah nek le dawn a kipan thauvui thautang zong tampi tak bei ahih manin a, Falam pen a zong ahi ciang khat zo khin ta maw. Tami la sam nawn lo, thautang le a nek le dawn zong cimawh lua ta ci ahi pah sam lo hang pen bangci dia nungsoh kei a mate, a sum zong phot ni, thautang lei phot ni cih bang ngah nawn lo ahih manin a, a kapte lam panin a zong a kap zom suak theih nadingin a huhna pen kisam mahmah ahihna zong CB te lam pan hi ta leh hih CNO, CNDF te lam panin a, Salai Hui Liam in a zong pulak khiatna nei hi. Tua hi in a hih Falam pen Chin pyine myopai lam a dingin a mun hoih mahmah khat ahi hi. Hih Falam myo kila zo le pen Tedim a diakdiak maw, Tedim a dingin a pen tampi tak galkapte khut sung pan suahtak nadingin a nuamtuam mahmah ding hi, ci-in a zong a gen om hi. Tua bek tham lo Khalkha le Thantlang a dingin a zong pen hih galvai tawh kisai lam a dingin a ci ni maw, nuamtuam mahmah ding hi ci hi. Tua hi in a hih Falam pen amau Mindat-te tawh a kapkhawm, a kiton in a kapkhawm hi in a, Mindat-te bel amau Zakhaite tawh kikopna, kikop theihna, Zakhaite huhna uh hangin a zong amau pen la baih zo ci ni maw. Tua hi in a hih CDF Mindat-te lam panin a zong a makai khat ahi Ko Yaw Mang in ah pen March kha 23 ni in ah social media panin ah hih Falam myo kido kikapna pen a mimal behlap dingin ah zong genna nei maw. A galvai lamah pen Falam thupi mahmah ahih ziakin ah zong galkapte lam panin ah zong a hih theih zahzah vua mate vanleng a nga guk bang len khat in ah leng amau le amau kitaih kha phial zah dong dingin ah lim len mahmah hi tuak hi. Tua bek tham lo ni khat bekbek zong bom tang pen a za sim a khiat hun om ci mawk maw. A lak ding patau mahmah uh ahi hi. Tua ahih manin ah a dote lam pan maw CB te le kipawlpih tuamtuamte in ah la kinungsoh lo ding a mate sep ding bangbang kisem suak ding hi ci-in ah zong pulak khiatna nei hi. Tu-in ah kha nga sung bang hong hi to kei ta, a mipite tai zawh zong a kuma bang pai dek ta ci ni maw. A tun zong a zo dekdek hi-in ah zozo nai mahmah lo hi. Mindat tawh a tuatna in bel Falam bel a cih tham lo lo hi tuak maw. Amau Mindatte ciang dinai gensa mah bangin ah Zakhaite huhna hangin ah zong a zo bah hi-in ah tua hi kei le pen a Falam zah nih zah thum bang dek phial in ah mimal zong a tam mahmah hi tuak hi. Kawlgam a dingin ah zong a kap masa pawl ci ni maw. Ahi kikap masa cih ciangin ah thautawi khat le khat nasia taka kido kikapna a om lian masak pen hih Mindat lam, Mindat te hi phadeuh in ah zong khauh pai veve uh maw. Tua zah khauh pen zong amau hong a suak galkapte khut sung pan a suak ta. Khua khat, myone khat a suak ziau uh ahi hi. Tua hi-in ah hih Falam zong amau kha nga sungah pen a kapte lam panin ah zong a lim a bai a si zong a 20 30 banga si zong om khin in ah amau lam pan zong thanemna zong tampi tak om ding maw. Tua hi-in ah Mindat lam panin a gal om nawn lohna ci ni maw, tua Mindat tawngpai lam, a Sawtan lamte in ah zong a huh theih zah vua huh kei le pen tua dosate zong pen a zawm mahmah ta ding uh hi. Tua hi-in ah amau pen tu kha sung, March kha sungin ah zong zawhzawh nadingin ah zong a hanciam mahmah uh maw. A banah thuthang khat pen hih Tedim a galkap SAC te kiphualsakna panin ah nungin a gensa khat ahi mate. Ahi PDF Zoland ten a suahsakna nei panin ah galkap khat a tai pa pen amah i min ahih leh pen Mawng Men Su hi-in ah kum 36 a phapan khat hi-in ah ama i za, ama i panmun ahih leh pen duhtatcet khat hi-in ah amah pen Hakha Khalaya 266 pan hi-in ah a Tedim tawh tua in ah maw a om hi-in ah amah pen March kha 19 ni-in ah ama i van thau pawlkhat tawh pen PDF Zoland kiangah ki-ap hi ci-in ah PDF Zoland lam pan maw March kha 22 ni-in ah pulak khiatna suahsakna nei hi. Hih tawh kisai in ah pawlkhatte genna pen amau a kitawng hi ci maw, kitawng in ah nuak tai suak ve, heh tai man khuasung ah mah kia maw, uniform tawh thau tawh pen hat cih takin ah hat in ah Kawllam manawh a a paina panin ah PDF ten ah a na man kha ci ding maw, a na delh hi tuak in ah tua panin ah a kiman hi maw. Tedim sungate zong a tung beh zong tam maw, nung kha nih kha khat huam sung kim ah zong vanleng tawh zong puak cih ta puak in ahi zong hih a puakte pen galkap dingin a sapte uh pawlkhat hi zong naupang thei mahmah hi ci maw. Amau zong a tai ding lau mahmah ahih manin ah hih a muan deuhte uh pen a bangci dia vak khasak ngam bek in ah tua lo a tai nuam mahmahte khawng thei, a bangci a lakthakte uh pen a pualam a pai khesak lo ding cih bel theihsa ahih man hih a tai tu, tu laitak taitaite khawng pen a muan zaw deuh uh ci ni maw, khuasung khawng ah a vaksak zaw deuhte khawng bek uh a ki-ap thei hi tuak hi. Tua lo a gen nopna bel a ki-ap taktak nuamte pen amau vak khasak lo maw, tai khasak lo suak ve. Tua ciangin ah a banah a thuthang khat a khasiat huai mahmah khat in ah bang hiam cih leh hih Manipur gam lamah a tai ahi Sezang khuami maw, Naulak Peh, a nu min pen Niang Sen Khup hi-in ah a tanu ahih leh pen March kha 20 ni nitak nai 6 pawl panin ah Man Deih Kim hi-in ah kum 9 a phapan khat maw. Nai 6 khit panin ah kimu nawn lo in ah a innkuanpihte in ah zon theih zon mawhna a zon uh hangin ah a muh lo tak ciangin ah khuahausate kiangah zaksakna va nei uh hi. A upmawhna khempeuh uh a zon uh hangin ah mu zo mahmah lo hi. Tua ni zan, zankim pawl maw, zankim pawl laitakin ah pen amau i galtaina ci dih a, amau i omna huang sungah maw, a sisa in ah kimu hi ci mawk hi. Amau ahih leh pen a nu bek tawh om in ah unau thum pha uh hi ci maw. Amah tanu khat bek a neih hi in ah, a sanggamte bel pasal nih le a tanu khat a neih hi in ah, tua hong sinu pen amah bek numei maw. A luang a kimuh tak ciangin ah, bangci dih a, a kibuan lum ci mawk maw, kibuan lum in ah a si hi tuak hi. Tua tawh kisai in ah a ZYA Lamka, a Zomi Council hi ta leh a kipawlna tuamtuam in hih bang gamtatna pen a sang pen mawhpaihna a neih tak uh banah a buan pen a mi a kitheih masiah maw, hih sanggamnu Kimnu pen kivui lo ding hi ci in ah hih kipawlna tuamtuamte in ah pulak khia uh hi. Hih a buan dingin a ki-upmawh mi 15 bang pen a kiman in ah thusitna a kineih laitak hi ci in ah, hih ama i sihna, a sanggamnu, a naunu i hong sihna tungtawn in ah thu kigenna pawlkhat maw, a kigenna tungtawn hih bang teng in ah a tomkim cingcin maw, tua teng in ah a pulak khiatna nei uh hi. Tua in ah hih bang gamtatna khawng pen naupang mahmah lai maw, kumcing nai lo hi mawk in ah, kumcing sa hi leh zong thu khat in ah hih bangin ah kibawlna hangin ah pen a khasiat huai mahmah hi, hih bangin ah naupang kibawl cih pen. Hih bangin ah bawlte pen kithei hen la hi leh nasa takin ah thukhenna maw, amau i mawhna tungtawn thukhenna pen deih takin ah vik mang nop huai mahmah hi, hih bangin ah gamtate pen. Tua lo a Zogam sungah hot news lua a gen ding bel om lian nawn kei na maw. Tuni in ah a thuthang i gen ding tua zaisak ni in la, tu in ah a banah Doctor Kinton, Doctor Pau Sian Lian in ah Tedim kila leh bang phattuamna om ding. Tua khit tak ciangin ah suahtakna gam khat Tedim in a ngah khin leh amau bang tawh kivak ding, mate Tedim sungate bang ne bang dawn ding a, bang tawh nungta ding hiam cih a theihuai thu tuamtuamte maw, video themkhat. Tedim i lak zawh kei leh ei le ei kum tampi khayai ngenngen i ngah lohna pen en aw za nei lo hi man ahi ve. Tun Tedim la le hang ei thu thu khayai sang a lian zaw zong ei le ei kipia thei. Kuamah langsai thei lo, hong tuh thei lo. In i Tedim sungah zong nidanga hileh hua khua village maw, yua pawlkhat myo a ding hanciamciam ngah zo mahmah lo, thu nei lo photphot hi ve hang. Tun ei pen a ngen ding hi lo inah, koi no khua mi le inn tam inah myo sen ding i cih hoih i sak le en pia thei hi lo. Tua khit cianginah a tawpna minam min khawng ei le ei ki-uk masiah pen hua kumpi hi kumpi kiangah Zomi hong ciaptehsak un hi kei ding. En la zo leng ei thu hi lo ve ne. En i lak zawh kei mi kiang hong tan matsak ung cihcih kei dingin tua khawng pho lo. Ei thu. I Tedim khuamin bang i laih nop le ei thu hi ding. I lak zawh le maw. Tua hi kei leh siau thapai dinginah hong ve hiau lo khat inah ama thu thu, ama thu thu tawh ei piang hi. Tua hi maninah i gam i lei pen minam pau ham ei thu thu ahi nop le pen i gam en la le hang kuaman hong sai thei lo ding. Tua hi manin la zo hi le hang i tangthu ah sang a lai kisinte ah Lai Siangtho sin ni ei cih ei thu kuaman sai thei lo. Hih i tangthute ah Joshua tate thu teng sin ni ei cih ei thu. Tua khitteh biakinn khawng i lam ding cianga koi dana lam ding cih khawng nidang hi le permit kisiau kingah pakpak lo, singlamte khawng kiphuksak maw. Phalna hi lo. A hiang ei gam en uk leng koi mun a suang nuam hi lele ei thu hi lele. Pawi bawl ding koi tanga bawl nuam ei thu. Nipi daw pana hong kiphal nai lo cihcih hi nawn lo ding. Tua manin i pau, i ngeina, i biakna, i upnate pen ei le ei thu hi ding. Sumbawlna zong Ei mi bang a taktak tam hiau lo i ve, ei le ei tam kisak kei hanga a leitung a ding tam hiau lo. Hih teng a dinga setyong a hoih mahmah khat hih ziau leng nuntak khop nading haksa hiau pek mah lo. A tua pen en i gam en uk zo le hang, en pan le hang ei thu. I gamgi teng pana India tawh kizopna pen Khalkha ai ke Naypyidaw ah va dotdot kul lo. Ai a Mizoram kumpi tawh ei a level khat a kiho ding. Hih ta lampi hong ni, hong paisak vo, hong lut vo ci ei thu hong hi ding. Tua ai kei zenzen lala nung kum bang census khawng hih ciangah i minam min hong kitipih uh kha leh tua na gelh vo, tua na gelh vo cih pen ei thu ahi loh man ahi ve. A huate, thunei dang khatte i amen piak ding ei a ut mahmah a ngen kei. Tua pen mi khutnuai a omna hi na. Tua ahih manin i gam la zo le hang na khempeuh pen a sia pha khentat theihna Pasian ei khut sung pia ding. I lak zawh kei leh lah a la zo thu nih om in ah, ukna buluhte khutnuai a om suaksuak ding in ah, ka minam min uh hong tipih uh sak un ci ngen zel ding. Ahih kei leh ka lai hong sin sak un hi zel ding. Biakinn lam nuam ung cih hong phal kei leh thu ngen kei ding, buai kei ding. Singlamteh suang nuam hong phal kei tua hi ding. Pawi bawl thei lo. Zomi Nam Ni bawl nuam. Tua nangawn pen na bawl ken ci leh kibawl zo lo hi ven. 2019, 20 dong a theite hong theihciamteh lai leu cin Tedim ah Zomi Nam Ni bawl khawng hong kipia lo a kibawl kha lo. Ken thei sitset lai. Tuate khawng amau phalna hi den kei ding. Tua ahih kei leh lai leh lah Tedim a deih mahmah SAC ahi lo a dangten hong uk lai khat hi ding, en la kei leng maw. Tua hun ciangah, Shan banga leh ahi a gal pana kap sim kiaukiau, kap tai zel, kap tai zel cih dinmun uh ei hi dihdih ding e. Tua ta tai inah hong kidelh ahih ciangah gam nawl lam tai kik. Tua khit ciang zan a delh leuleu ci dan level ki-ut lo. Ei en la ding, i mipihte tawh kitel toto ding, biakna, upna, ngeina, tangthu, laisinna le sumbawlna en zaza hi ding. Midangte tawh zong level khat ah kiho ding. Amau nuai ah la om lo ding. En la va simmawh thei tuan lo, ahi hang level khat ah kiho ding. Tua ding a Mindat in hong ngak ta, i mai a om ta, Matupi in hong ngak ta, Kanpetlet in hong ngak ta, Falam ten hong ngak ding a ready ta. In ei khawng bek a cian lai ding i cianga, tua hanga i hanciam kena hi. Gal hi i gam a ding na i septeh lungsim khauhsak kul, lau kei un ci hi lo, kilau thei lua. Patau kei un ci hi lo, kipatau thei lua. Ahi hanga i lungsim i khiat leh kipan ma a lel khin suak. Tua hi cianga lau pipi mah a, launa lungsim kizosak lo, a om lo hi lo. Dipkuatna a om lo hi lo. Tua pen revolution thu na ngaihsun kei un la, revolution thu hi leh na mitkha ko teng koih thapai nu cina. Leitung nuntakna thu na ngaihsun leu cin, lau zawh thu tawh pan le hang kizin khia lo ding. Inn pan pusuak leng, sangkah leng kisimmawh kha leh, ka siamahte hong sat kha leh, ka lawm ka gualte na hong zawh thawh kha leh, mawtaw tuang leng accident kha leng, lau zawh thu tawh a kilau patau na lungsim a om lo hi lo, kipatau thei. Ahi hang tua tawh, tua i kizawhsak nak leh bel tang mah bangmah a kipiang lo ding. A tua lau pipi mah a, Kawlpau zong thei lo teng mah, lau pipi mah a launa lungsim kizosak lo a, tua Tanintharyi khawng va tungsuk, Tanintharyi kawhtawng pana Thai nawk phei, a Thai pau thei peuhmah lo nawk phei, Thai pana Mali tung, a tua bangmah thei lo teng mah US tung, i launa lungsim i kizawhsak loh cianga kitung ahi ve. Tua kikala bangzah vei kiman ciamteh leu cin, tua kikala mawtaw sunga bangzah vei kikhum kisel, Thai, Mali a palikten bangzah vei hong delh, i launa lungsim i kizawhsak loh cia gual kizo pan e maw. Tua ciang hi tenga ko a om teng zong pen a pum hangsan gawp hi peuhmah lo, a lau lo zong hi lo, ahi hanga cihcih dana a tawl lo zong hi lo, a buai lo zong hi lo, kizosak lo. In a ko pen a ko hi a nong muh pak teng uh hi na, ko sanga a kipiakhia zaw te tampi a om, zahtak huai mahmah. A bil gei kha thau tang a lengleng, bom kikhiat tawh a ihmu om liang uh, Amau zah lau lo hi peuhmah lo. In a lauhuai dan ei sang thei zaw uh hi. Thei zaw ahih cianga a hiang tua launa lungsim kizosak lo, a kizawhsak loh cianga amau gal zo suak pan. Tua ahih manin i minam kalsuanna ah lau theihtheih nading hong kibawl in Seida Sisinyi pen amau 2021 February kha kipan mipi lungpho, February le March ciang hong et, hong en cik phot uh. April kha khawng teh mi thah kipan, inn hal kipan, buluh kipan, i lau nadinga hong bawl uh. Biakna tawh hong sutuah. Pawlkhat sung bang na theih, a thei man zong om lai na cina. Zangkong ah tatsiate pen Chin tatte cih nangawn ah ei le ei kisiat nadinga hong kidaisak. Tua ahih cianga ko Zomite galkap om nawn peuhmah kei ung cia a kisian piah kei. Tua dana om ina, tua ciang tawh na puk leh lah a puk ding mah hi ta, na level niam lo ta. Tua ahih cianga tua ciang tawh na puk leh paulap zong lo ding ina, a puk hi ngei ci lo ding ina, a ding laite, kipawlnate ko lo ding. Cia tua thupi. In tua pen tom gen le hang, to lungsim i neih ding thupi. To lungsim nei le hang, kei pen a makaih ding hi zaw ing ei. Kei pen nasepna a makai ding, thu le la a vaihawm ding cih lungsim, to lungsim i neih masiah kigual zo lo ding. To lungsim neiten makai kei teh lung kikiasak kei ning ei cih lungsim kinei e maw? Tua ahih cianga hih colonization cih ukcipna, minam dangte ukcipna nuai a omte bang amau Takhin Aung San a kisih kei khawng pen to lungsim kiguan ngiat uh e. Takhin cih min kipia ngiat. Sal hi zenzen lo hi teh cih a lungsim khauh nadinga. Tua pen Kawlte a Takhin Bahing cih khawng bang khawng maw? Kawlte a gentehna i lak bek hin hih dan lungsim pen India a Gandhi ten zong na pia, Africa Mandela ten zong tua to lungsim guan, US a Martin Luther King Junior te khawng zong to lungsim guan. Nidangte liangko kikhimna om ding, mivom mikang kikhen lo ding cih to lungsim a neih uh ciang bek a kal khat a kisuan beh zo pan hi. Hi tua ahih manin ah eite zong hih sal lungsim pan to lungsim hanciam ni in ah, ei pen, hih pen kei uk ding gam hi ve aw, hih pen mipite i thuneih nading hi ve aw cih to lungsim i neih kul ding. Tua khit teh pawlkhat in ah, ZFU kipat cil lai tha pia mah hi veng. Kha thum khit teh tua na thugen uh ahih kei leh tua na lai gelh uh cih tawh ka lungkia cin. Kiasak lo liangin hong langpan e maw? Hong langpan, ZFU langpan ciang hi lo, a tawpna a tawlan in a leng langpan zezen in ah. Tua pen kipawlna ah thanemna khat le nih, ahih kei khialhna khat le nih kiau tawh na lungkiat ding le leitung bup ah nang lut theih ding kipawlna khat zong om lo ding. Vantung tun teh, vantung tun leh, hi lo dia. Vantung tun teh Pasian makaihna bek ahi ve, paulap om lo, khialhna om lo. Tua hi in ah ZFU pan a zong ko hoih den ung kici pek mah lo. Thanemna zong om mah. Om kei cite a zuau hi zaw. A hiang khat le nih ciang tawh ZFU langpan om, tua ciang zong kingah lai. Tua lai i sem lo ciang zong kingah lai. Langpan cih level pen i hih leh ei pen i lungsim a man lo zaw hi. Koimah a qualify lo ding, leitungah koimah kipawlna, koimah na khat ah qualify lo ding hi hang cih lungsim lam kigen ni in ah. Bandai lam ahih leh hih i Tedim Tonzang pen tangtawng a kipan a a zawng pen, Chin State a zawng pen, Chin Pyine a zawng pen, mi 75% pen zawnna cih piciang nuai a om hi ve. 75% pen zawnna piciang a om in ah, a 73%. In nidang a ken tua limtak ka lei lai hi in ah, khasum pan a, khasum i ngah zah i 75% pen nek le dawn a bei. Tua ciang a i khasum i 25 ya khainung pen pilsin nading a tuition man tawh bei ziau. Ahih kei leh cidam tak nading a zong bangmah kipia zo nawn lo. thakhauh nading zong kipia lo. In Zomi sungah i pumpi khong a neu keina khong ahih kei leh i bil lam, khuak lam, mit lam i thanemna pen vitamin kician zaw kina zo lo ahi ve. Tua pen dik thei thasim lo i om sung hi na. Tuna hih Pandayi ah tua le Tedim Tonzang ah bangmah piang hiau lo. Bangci kivak ding cih gen le hang thu nih hong gen ding in ah, leitung bup ah gam sung sum piang tawh a hau gam tam het lo. Arab a yinan tawh a haute khong hi dingin tua zong pen hauh, cipia hauh man hi na, amau sungah zong kiman, bei in sanit mah tua tawh om hi na. Gam sum piang tawh a hau lua tam khol lo. Africa bang pen leisung sum piang hanga kithat, kido, kitawng buai zaw lai uh. Tuhun cianga pilna tawh kihi hun ahih ciangin ah, ia pen Singapore, ei mite zong tampi hamsatna tungtawn a nasem dia kitung khin. Singapore ah a tui dawn ding nangawn a lei uh. Ahi hanga leitung bup a hau pen pawl pilna tawh na sem uh ahih cianga. Tua ahih manin ah hih i Zoland bangin, ZFU bangin ah, ZFU tawh kizom sang naupang a kah 6,000 val om. IT nipi ngiat kihilh, Zoland University zong kinei. Pilna tha kipia mahmah, kipanpih mahmah. A sun a zan a lampi a kizonsak, kisem suak lai ding. Tua khat om. Tua khit ciangin ah border trade a cih, border trade bang pen limtak hih thei le hang, ei en i siam a gamgi teng le i gam mipite khuasung i tun nak leh Manipur, ahi Manipur ahi zong a diakdiak in ah Mizoram a kipan India pawlkhat pen ei tawh level khat a sumbawl khawm thei leng, ei mipite a ciangciang pen tampi nek ding om. Nidang a zong i theih loh man hi in ah, i sum tua gamgi pan a kingah billion bang a om hi in ah, tua pen galkap kumpite a kipia ngenge kai ve, en ne kha peuhmah lo. A tua pen tuna en hih thei le hang, i siam nak leh, en i uk thei leh hi thei ding, kinungta thei lo ding. Tua cianga i gamveng Falamte tawh semkhawm ding a kipan maw, tua om ding hi. Tua khit cianga tawmna tai taman ngiai level cici dan in ah, en i gam i uk zawh kei leh mi nuai a om ding, mi in ah tua meeting na kah uh hong ci leh kah ding, tua na gen uh hong ci leh gen ding, yes na ci uh ci leh yes ci ding. In a ngen a kun bekbek hi ding. Ahi hang i gam hi thu hi zo le hang, ei tawh level khat a kikum khawm ding. In India kumpi tawh hih mun hih mun ah lampi bawl ni ci kikum hi zaw e. Ahi hi leh no a ding la hoih, ko a ding la hoih ci a kikum hi thei ding. Tua khit teh ahi Rakhine te maw, Kawlte tawh maw, bang maw, tua tawh ahi zong tawmna UN te tawh ahi zong a, amau kiang a ngen leh amau nuai ah mi tayat khan hi lo ding in ah, level khat a suinui ngih nai tua hi ding in ah, en i huh hun zong hong om ding, amau huh hun zong om ding. Tua level i tun kei leh pen ei pen a ngen, amau hong hehpih zenzen leh a nak thei liailiai cih dinmun kitung den ding hi cih